Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom me phooj ywg cov mov thiab tshua sawv daws. Kuv yuav coj nej sawv daws los saib txog tsob hmab ntsha ntawm no. Tsob hmab ntsha ntawm no na yom, tsob hmab ntsha yog tsob no na. Tsob hmab ntsha no nws zoo tshua kawg nkaus, nws zoo tshua kawg nkaus. Tos nws hu ua hmab ntsha no vim hais tias nws txoj hmab nws ntshav ntshav zoo nkaus peb tib neeg nws txoj leeg ntshav na. Nws zoo li txoj hlab ntsha na, nws thiaj hu ua hmab ntsha no yom. Yog hais tias koj yog ib tug neeg os nws, koj pheej nyiam nyiam mob ntxhia los yog hais tias koj pheej hnov mob mob koj tej hauv siab los yog tias koj mob mob ib ce mob xeeb mob leeg yom, ces yog koj mloog zoo nkaus li pheej muaj qhov tsaug tes tsaug taw nrog yom, zoo nkaus li koj pheej ua ib tug neeg mob zoo nkaus li qaug zog zuj zis na, ces koj los de tsob hmab ntsha ntawm no na, de peb lub ntsis coj mus ua xyaw lub plawv uas nim no lub plawv pob txha sai na yom. Yog tias muaj plawv pob txha sai los koj kuj ua xyaw plawv pob txha sai, yog hais tias tsis muaj no los koj ua xyaw cov uas nim no koj de peb lub ntsis coj mus ua xyaw qe xwb na yom. Tsuav mos mos na, tsuav mos mos ces koj mam li muab xyaw qe cub rau tus neeg mob ntawd noj xwb. Ces no na kuv tab tom tuaj de na yom, kuv tab tom tuaj de, kuv yuav de coj mus ua rau cov neeg mob, ib yam li tias cov neeg mob tuag tes tuag taw no yom. Cov neeg mob tuag tes tuag taw los yog tias tes taw tsis muaj zog los yog ua rau tej hlab ntsha ntawd nws txhaws los yog tias nws tsis ua hauj lwm lawm na. Ces kuv tab tom tuaj de rau lawv, ces kuv thaij me me rau nej saib yom. Tias tsob hmab ntsha no nws zoo tshuaj npaum li cas na yom, koj noj peb lub ntsis los yog tias koj noj cuaj lub ntsis xwb koj yeej pom phom na. Ces kuv ho los de tsob tom no thiab. Ntawm no de tau tsib lub lawm yom. De tau tsib lub lawm, rov qab de lub ntxiv kom muaj rau lub na. Kom muaj rau lub ces coj mus cub rau ob tsw noj na yom. Tshuab hmab ntsha no na, zoo tshuaj tas zog li na. Zoo tshuaj tshaj plaws na, nws yog tshuaj 12 laj nyiaj na. Yog tus tsis paub ces nej muab coj los ua tshuaj rau qaib noj xwb os. Yog tias nej paub ces nej muab coj los ua tshuaj kho tej hlab ntsha los yog kho leeg mas zoo tshaj plaws thib ib hlo li na yom. Yog tias koj yog ib tug neeg os pheej muaj mob tuag tes tuag taw los yog tias txhav tes txhav taw los yog tias ua rau tsaug tsaug ceg los yog tias koj hnov mob mob hauv lub hauv siab lub qawv los yog tias hnov mob ib txoj leeg twg zoo nkaus li txhaws lawm na yom, ces koj los siv muab cov hmab ntsha no coj de kiag li cuaj nplooj kuj tau na, cuaj nplooj coj mus ua xyaw ib lub qe noj los tau, ho yog de li peb lub ntsis coj mus ua xyaw lub qe noj los kuj tau na yom. Ho koj de li cuaj lub ntsis coj mus ua qe noj los kuj tau ib yam nkaus. Yog koj ua rau hauv lub, koj ua koj tsoo, yog tias muaj pob txha sai los yog ntshav sai na, muaj ntshav sai ces koj muab ib qho ntshav sai tim rau ces koj mam muab xyaw rau lub qe ces koj muab do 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 ces kom sib xyaw tag ces koj muab coj mus cub lawm xwb yom, muab cub noj, cub kom siav siav ces thaum siav siav lawm ces koj muab si cov hws saum lub hauj lauj kaub rau hauv lub tais tshuaj ntawd na. Ces thaum tias koj si cov hws rau lub tais tshuaj ntawd tas lawm ces koj cia li muab coj los noj sov so xwb. Kev ua tshuaj noj los yog kho ib tug neeg mob no ua rau tus twg noj ces tus ntawd noj xwb, tsis pub leej twg saj li na. Koj ua rau tus neeg mob tod noj los tsis pub saj li os, yog koj saj ces nws tsis vawj lawm na. Yog hais tias koj ua rau neeg mob noj ces koj ua rau tus neeg mob noj xwb yom. Es nws noj tag ces nws thiaj li zoo zuj zus mus na yom. Hais txog ntawm qhov uas ua xyaw plawv pob txha sai ntawd na yom, hauv tus pob txha sai yog cov pob txha sai es tej kav hlaub los yog tej ncej puab tej qhov pob txha loj ntawd na yom. Koj tsoo kiag hauv tus pob txha sai hauv nws muaj, hauv tus plawv pob txha sai hauv nws muaj uas nim no ib co hmoov pob txha, cov hmoov mos mos los yog tias nws ua tej thooj tej thooj nkaus nkaus nyob rau hauv lub plawv pob txha sai os. Ces koj muab kiag li ib qho luaj nkaus li lub ntsiav kws coj los do xyaw rau qhov tshuaj xws li peb lub ntsis hmab ntsha no na yom. Ces koj muab do xyaw rau thiab koj tsoo ib lub qe rau thiab ces koj muab cub kom siav siav ces noj xwb na yom. Ces kuv los qhia nej li no xwb, yog leej twg tsis nkag siab qhov twg no los nug tau na yom. Kuv tuaj yeem yuav qhia rau nej sawv daws coj mus siv kom tsuas muaj kaj tsuas muaj huv, tsuas muaj nyob txwj nyob laus tsis muaj mob na yom, nyob luag ntxhwb ntxhi, muaj lub dag zog khov kho na. Ib tsoom me phooj ywg, tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa, cov ntxim hlub thiab hmov tshua sawv daws. Zoo siab thiab ua tsaug ntau uas nej sawv daws los koom kuv qhov video no. Yog hais tias nej leej twg xav paub xav pom los yog xav paub ntau yam tshuaj coj mus kho rau yus tsev neeg los yog tias kho rau yus tus kheej los yog tias lwm lwm tus, nej tiv tam kuv na yom, tiv tam kuv qhov video no es kuv tso qhov tshiab los yog kuv qhia cov tshiab nej thiaj li pom na yom. Ces zoo siab thiab ua tsaug ntau uas hnub no nej los koom kuv, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus na, sib ntsib dua.